Tidak merokok, tapi kok kena pneumonia? Kok bisa? Banyak yang berpikir bahwa pneumonia hanya bisa terjadi kalau kita merokok. Padahal ada banyak faktor lain yang juga mempengaruhi. Assalamualaikum Sobat RC, perkenalkan saya Dr. Titin, spesialis paru di RSI Surabaya Ayani. Pneumonia adalah infeksi dari bakteri, virus, atau jamur di paru-paru. Infeksi tersebut menyebabkan kumpulan kantung udara dalam paru-paru meradang dan akhirnya bisa terisi cairan radang atau bahkan nanah. Faktor yang bisa membuat seseorang lebih rentan terkena pneumonia meskipun tidak merokok antara lain: yang pertama, daya tahan tubuh yang lemah, misalnya pada anak-anak, lansia, atau orang dengan penyakit kronis. Yang kedua, paparan kuman dari orang lain. Yang ketiga, polusi udara atau paparan asap dari lingkungan sekitar. Yang keempat, tidak vaksinasi influenza atau pneumonia. Dan yang terakhir, mempunyai riwayat penyakit seperti diabetes, asma, ataupun gagal jantung. Gejala yang perlu diwaspadai pada penyakit pneumonia antara lain: yang pertama, batuk kering atau batuk berdahak yang warnanya kehijauan. Yang kedua, sesak napas atau merasa kesulitan untuk bernapas. Yang ketiga, demam tinggi atau sampai menggigil. Yang keempat, nyeri dada pada saat bernapas atau batuk. Yang kelima, merasa lemas atau kesulitan untuk melakukan aktivitas. Jadi, meskipun kamu tidak merokok, tetap penting untuk melakukan pencegahan dengan cara mendapatkan vaksinasi pneumonia, menjaga kebersihan tangan, menutup mulut dengan tisu ketika bersin, mengkonsumsi makanan yang sehat, dan menghindari kontak langsung dengan penderita. Pneumonia bisa terjadi pada siapa saja, bukan hanya perokok. Gejala seperti batuk, sesak napas, demam perlu diwaspadai. Jaga kesehatan tubuh, dan jika muncul gejala tersebut, segera periksakan diri Anda ke Poli Paru RSI Surabaya Ayani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.